Sebelumnya di Manado Expression. Ah, kepo skali ngana, de punya nama Luna. Jangan da bilang le pa sapa-sapa, cuma pa ngana kita da cerita ini, komang bro. Ngana lia ta pe muka ini ja bilang-bilang tu rahasia-rahasia bagitu. Kiapa? Ngana pe rahasia kita ja cerita-cerita orang, so? Nyanda to? Mar jang bilang pa sapa-sapa, eh. Iya. Cuma ngana ta bilang ini. Sapa, so? Luna. Luna? Iyo. Eget kata. Oh, suka pa Luna. Apa? Ih, Luna. Hehehe, ngoni tau Eget suka pa Luna? Kira-kira bagitu, kalu laki-laki ja bakarlota. Bagimana kang kalu memang cewe-cewe ja bakarlota? Eh, sore-sore bagini jo torang bastori. Boleh, no? Ya. Tatawa dulu. Ah, tandai pa kita itu. Iyo, ih, gaya skali ngana di sini. Dapa lia tanta-tanta muda skarang, dang. Kurang tanta-tanta muda lebe laku dari cewe-cewe. Iyo. Iyo, kang. Kong so kerja di mana ini, dang? Kita kok skarang di Blues. Lalu kita di Kor, kwa. Cuma lantaran so ada saingan, kita kasiang katu so tua atau sadiki. Jadi, so tapinda di Blues. Eh, Moling, skarang ngana kerja di mana, dang? Di Anggrek Sai. Oh, Tuhai, pele jo ngana kerja akang. Sore. Sore, mo pi mana, dok, Tea? Pi pa oma. Oh, lia-lia ne di jalang. Iyo. Licin tu jalang. Iyo. Iyo. Tu Tea itu so nae badan kang dapa lia? Iyo, tu hari dia pe kurus tu gaga. Tapi dia so hamil. Tuhan. Itu sapa? Ih, tatau kok dia kerja deng kita dulu dia. Cuma kok dia nakal. Oh, di Iyo, di kerja deng kita dia. Aduh, pantasan dia kote tu firman-firman ja carita, kang. Tuhan, so hamil so dia itu. Nah, skarang bagimana kalu tanta-tanta itu baku mangiri? Bagini dia pe cerita. Hei, Muling, ta dengar Tanta Lice di atas so ambe oto. Oh, iyo? Dia pikir sto kita nyanda mampu beli oto. Aduh, pantasan kang itu tu oto baru da bawa putar. Itu no. Kong dia pe plastik belum cabu do, eh. Aduh, memang bagitu dia, kong bagaya. Bandar trek te beli Alphard. Lewat di muka rumah pa dia, ta klakson-klakson. Aduh, eh, Alphard itu tu artis-artis pe oto, kang. Iyo, no. Aduh, eh, baru ngoni do yang mo ada oto bagitu kalu mo beli. Jana so siap to, Cin? Angka di bank, Cin. Oh iyo, nya apa-apa, yang penting oto baru, Cin. Itu, Lena, supaya dia tau kita ada doi, Cin. Kong Cin mo ambe oto apa, so? Mo ambe apa? Truk jo. Supaya kalu tadi Lice pe oto mogok, bajo pa Cin pe truk, no. Jadi itu tadi tentang itu tanta-tanta yang ja baku mangiri deng dong pe tetangga atau dong pe teman. Kalu bahugel tanta-tanta pe mulu bagimana, kang? Ini dia. Eh, parampuang, ngana jang talalu gatal, eh, jang kurang tu goda-goda orang pe laki. He, ngana dengar pa sapa kita ja goda ngana pe laki? Ih, biking malu skali. Ih, kita da lia deng ta pe mata kepala, ngana talalu gatal, ngana jadi parampuang. He, ngana pe laki tu dia datang pasiar pa kita, biking malu ngana. Ih, dodo, eh, kiapa? Eh, ngana kiapa? Hei, kiapa ngoni baku-baku mara masih pagi? Biking malu. Dia tu datang-datang pa kita kong bilang kita lonte. Ih, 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 asal jo ngana pe mulu itu, ngana so nda laku sto kong kurang goda-goda orang pe laki. Eh, cek dulu ngana pe laki, ja datang pasiar pa kita malam-malam. Eh, sapa satu lonte di sini yang ambe-ambe orang pe laki? Ini parampuang atau gatal? Ngana parampuang lonte ngana, gani jang ngana. Pe saya rusak ngana. Biking malu di ngana berarti. Ambe-ambe orang pe laki. Kita ada harga diri. Kita ada harga diri, mar ngoni dua iyo. Itu ngana. Ngana rusak ngana, tambi. Itu biking malu ngoni. Sadar diri ngoni bakaca. Kita biar janda, gila, ada harga diri. Memang, karlota itu nda bagus. Kalu ngoni ni mau orang laeng cirita tentang ngoni, jangan pernah cirita tentang orang laeng. Sedangkan ta pe pusing, ta nda pusing, apalagi ngoni pe pusing. Jadi jang pusing deng kita pe pusing, karna kita nda pusing deng ngoni pe pusing. Pusing to? Oke. Cut, cut. Cut, cut, cut. Cut. Eh, Englin, ngana so ada paitua baru tu ja bawa kamari deng oto. Hah? Let's excuse me, baby. Go. Yeah, you baby. Back. Ooh, you groovy, baby.